Аҟәа ахада Беслан Ешба имҩаԥигеит ақалақь ацқьара иазкыз аилацәажәара. Уи иалахәын акоммуналтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аҩны еилазаарақәа реиҳабацәа, ақалақь арыцқьара знапы иану анаплакқәа рхаҭарнакцәа. Ақалақь ахада иҳәеит иара иахьазы иҟоу аҭагылазаашьа шигәамԥхо, ақалақь ацқьара шагу. Не считаю даже удовлетворительным. Ақалақь ахада маи 20 рзы «Ицқьоу ақалақь» захьӡу акциа амҩаԥгара рылеиҳәеит. Уи иалахәхоит ақалақь аусбарҭақәа, ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра, убас ақалақь ахадара ааԥхьара ҟарҵоит уи рхы аладырхәырц ақалақь аҿы иҟоу аусбарҭақәеи анаплакқәеи русзуҩцәагьы. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа зегьы убри аҽны ицәырҵроуп, дасу ирылшо ҟарҵароуп, ҳақалақь ахаҿсахьа иҵегьы ҳарԥшӡарц азыҳәан. Зегьы иҳалшо ҳаицхыраан, ҳаивагыланы ҳақалақь ҳарԥшӡароуп. Ижәдыруеит, сынтәа ԥсшьацәа рацәаны иаауеит. Аԥсшьацәа рыдагь нас ҳаргьы ара ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар, убырҭгьы ара инхоит, убырҭ ргәы иахәо зегь, ҳгәы иахәо зегь ҳаларгәырӷьоуп, ус ҳақалақь аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп ареспубликатә ҵакы змоу амҩақәагьы. Урҭ аԥҟарақәа инарықәыршәаны ақалақь аусбарҭақәа рахь иаҵанакӡом, аха Беслан Ешба иҳәеит, ацқьара знапы иану ишахәҭоу уи рзымҩаԥымгозар, ақалақь ахахьы иагар шакәу урҭ аусурақәагьы. Что мы отвечаем за всё. Аҟәа арыцқьара знапы иану аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит ақалақь арыцқьаразы ауаа шырзымхо. Аус зуаз аиҳарак атәым ҳәынҭқаррақәа рҿынтәи иааз ракәын. Урҭ анца аҭагылазаашьа цәгьахеит. Аус зурц инеиуа аҭыԥантәи ауааԥсыра рус анагӡара рҭахӡам ҳәа азгәарҭоит акоммуналтә усбарҭақәа реиҳабацәа. Уажәы Азиантәи уаанӡа Аҟәа аус зуаз ԥыҭҩык аауеит ҳәа ирзыԥшуп. Ақалақь еилзырго маҷхеит иааихҵәаны иаҳҳәозар, избанзар ижәдыруеит ари Средняя Азиа ҳәа изышьҭоу антәи аузбекцәа, атаџьикцәа иааз, нас ара ари акарантин иадҳәаланы рыҩныҟақәа рахь ихынҳәыр акәхеит. Убраҵәҟьа хәыҷык апроблемақәа ҳамоуп, аха иаарласны уи аусгьы ҳаӡбоит. Аус зурц зҭаху ҳақалақь аҿы инхо иҳадҵаалар рылшоит, усурала иаҳԥхаршәоит убри аганахьала. Беслан Ешба иҳәеит аҭагылазаашьа шеиликаауа, аха ақалақь шрыцқьалатәу. Аҩнусбарҭақәа реиҳабацәа иреиҳәеит ацқьара иахылаԥшларц аҩнеихагылақәа рааигәа-сигәа, иаҳарак аҳабла ҿыц аҿы. Беслан Ешба иҳәеит аҭагылазаашьа анеиӷьымха, аус мҩаԥызго рганахьала аиқәшаҳаҭрақәа шаанкылахо. Ақалақь ахада убас иҳәеит арыцқьарақәа ахьымҩаԥырго аҭыԥ ирыцқьан иааныжьны, имцакәа иахылаԥшуа, амш иалагӡаны еизо агәамсамақәа зго уаҩы дыҟазарц шаҭаху, иаҳаракгьы азҿлымҳара арҭаларц амшын аԥшаҳәа. Беслан Ешба Аҟәа ақалақь аҿы аҵлақәа рыхҵәара знапы иаду аусбарҭақәа русура аамҭала зынӡа иаанкылазарц реиҳәеит. Иазгәеиҭеит зны-зынла аусурақәа ианарҿу амилициа дрыԥхьар шиҭаху. Чтобы задержали всех, кто режет. Ақалақь ахада убас иҳәеит, азин рымамкәа аӡәы ҵлак ахҵәара иҭаххар, уи дара рхы аларымгалаларц. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.